Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурс иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш наци конгресӗ 22-мӗш хут йӗркелерӗ. Тӗрлӗ регионтан килсе ҫитнӗ чӑваш юрри-ташшине кӑмӑллакансем ҫамрӑксен театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗмӗл сасӑ фестивале кӑҫал Чӑваш чӗлхин кунӗпе пӗрлех Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ. Пултарулӑхӗпе Самар, Тюмень, Ленинград, Чӗмпӗр, Тутарстан, Пушкӑрт тӑрӑхӗсенчи тата Чӑваш Енри 18 ҫамрӑк паллаштарчӗ. Юрӑҫсен ӑсталӑхне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Вӗсен йышӗнче чӑваш халӑх, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валентина Смирнова, чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Клементьев тата ыттисем те. Ҫамрӑксене Наци конгресӗн вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров саламларӗ. Ҫак конкурс вӑл чӑваш культурине тата чуна уҫса пани кӑтартса паратпӑр. Паян хӗрсем вунсаккӑрӑн тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем малашне ҫӑлтӑр пулса Чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна мар, Раҫҫей ҫӗршывӗнче тӗрлӗ кӗтесре пирӗн Чӑваш Республикин ятне, чӑваш халӑх ятне ҫӳле ҫӗклесе малалла аталантарса пырасса шанатпӑр. Конкурсантсем чӑваш халӑх юррисене тата хальхи авторсен хайлавӗсене шӑрантарчӗҫ. Тӳресене вӗсем юрӑҫ ӑсталӑхӗпе кӑна мар, тумтирӗпе, хусканӑвӗпе тыткӑнлама тӑрӑшрӗҫ. Паллӑсене шутланӑ хыҫҫӑн Гран-при хуҫи Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Казанцев пулчӗ. Вӑл ЧНК президенчӗ Николай Угасловӑн хаклӑ парнине тивӗҫрӗ. Малти вырӑнсене вара пӗтӗмпех республика тулашӗнчи юрӑҫсем Питӗр хулинчен, Тутарстанран тата Чӗмпӗртен килнӗ ҫамрӑксем ҫӗнсе илчӗҫ. Пурне те парнесемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зоя Яковлева.